Hi guys, good morning. Sakantinan anga ia minggni katta na·songna aganatna am·enga. To na·song knatimangpabo angni agana am·ako. To ia Wari Chiyo-raona Salman Khan, Shah Rukh Khan, dakgimin Sunny Leone re·baarako nikenga. Re·babebea masai. Hai re·baako an·chingba nina ichimna. Tol·asa guys, ua bebe ra·na bebe na·song. Aro bisong dal·dalgipa manderang re·baana, skangde jasaba antisa antignirangde uiatchengabana mande dal·dalgiparang re·baana skangde. To na·song bebe ra·namja guys, ide ta, iade taratari ong·ahabana, mijalon re·baarako mijalosa, saba ong·beahaba salsagnisa ong·enga. Tarataride re·bajoabana mande dal·dalgiparangde. Re·bao bang·ebaro mo uiatchenggenbana. Bisong aganchenggen, ua news agangipa, kakket news agangiparang aganchengatgenbana. Unigimin bebe ra·namja guys, iarang aro mitam video tariemade serious ong·pile aganenga. To bebe ra·nabe na·song, tol·asa iarang gimikan an·tangde bebe ra·ja aro mainanoba iban re·baana skang dal·dalgipa mande uiatchengaini gimin ro. Dakgiminara na·songba bebe ra·nabe dakgiparango. Chanchichengbo mitamrangni dakpile da·nang bebe ra·bebeenga mo. Da·an bebe ra·na nangjaha. Tol·ani chanchibo. Re·baaraha nora iangaibo ro. Dakgimin ian mingsara ong·a. Sakantinan Happy Mother's Day. To mitela sakantikon angni video naibanina. Bye bye.